us. Yahweh, we glorify your name, Adonai. You reign, and forever you will be. Hallelujah, praise God. Lobi wa me bari odi tide ini aneng di hei moro ala tranen aneng fu Yeshua ha Masia Jezus da Christus. Tide manteng we hopen dat alasani gobuna nga yuni afgelopen wiki. Tide manteng ni de ageng na ini yu oso kamera na nga bos kopu fu hopu nga bos kopu fu libi te na ini yu oso kamera. Praise God, mina Pastor Pinas Michael. Sion Ministries International tena ini yo oso kamera ti de manteng nga abos kopu fu hopu ko wiluku sa masra abi klari givi na ini a wiki disi na in wortu Bijbelboeken echawiti de manteng gono een heel bijzonder onderwerp. We zal luku na Openbaringen 2 ade abos kopu sa masra gi Johannes gi a gemeente na Pergamum. Hij schreef daarbij, na vers 13. Ik weet waar gij woont, daar waar de troon des Satan is. En gij houdt vast aan mijn naam en hebt het geloof in mij niet verloochend. Ook niet in de dagen van Antipas, mijn getuige, ja, mijn getrouwe die gedood werd bij u waar de Satan woont. Bijbelboeken eleer we jaso taki, garo taki misabi pe you etang, misabi a situatie, misabi de omstandigheden, daar waar de Satan woont, dat want taki dape pe a strede hebi. Maar you hori a bribi en you no verlogen me. Masra etaki, hallelujah. So gado e sorry wan pisitori jaso ti de manten. Ataki asabi onder a druk in isawide. Asabi onder a spanning in isawide. Asabi onder a tegenwerking in isawide. Maar prijzen gado Bijbelboeken en leren jaso. Dat de smadisi no be verlogen gado. Je be hori vaste na a evangelie. Hallelujah. So praise God all we want today day. We eshi a druk sa ede abra de gemeentes. A druk sa ede abra a heri evangelie. Sobun gemeentes etapu vanwege komakandra no magori vanwege a heri virus dan alle soort sani. So een bepaalde druk ik kon waarbij soms maar ik kon verwater, soms maar is sakagwe. Halleluja. En trouwens, het dan waarschijnlijk zeg maar, zo lees je naar principe, evangelie, no deze geliefd. De verstand dat is maar dat ik onder een bepaalde druk en is sakagwe en is verwatergwe. Maar prijzen, God, lobiwang, jaso, weeshiwang, groepusma, sa ondanks a druk in sadebende, de behori a evangelie. Ondanks de bede onder vrienden, onder vriendinnen, onder familieleden. Sa a evangelie no bede geliefd na den. We e shija so na a grupus madisin. Tak de behori a woord a Bijbel taki. De no be verlogen gado. De behori a woord tu. We shisrefi taki. Wanf de be kolasli bisrefi. Toch de trouwa behori a woord tu. Praise God. Mek we hori tranga. Na a evangelie. Mek we hori tranga na a boskopu fu libi. Amen. A woord toen eindigt dat bij Gomorra Fara if we lezen. Na vers 14 voor Openbaring 2 etaki. Maar, en nu komt het. Maar, ik heb enkele dingen tegen u, dat gij daar sommigen hebt die vasthouden aan de leer van Biliam. Die Balak leerde de kinderen van Israël een strik te spannen. En wordt we leren we jaso, taki masra toch vermaan we tiden, taki a abi moeite, zeg maar, toch na so wafu we die hori fasti na aleri fu Biliam. Aleri fu Biliam.
Je verstaan, sabe be pusu balak, fu poti wan vals trek gide tien voor Israël. Dat wan taki voor dwarsboom, ach evangelie, voor dwarsboom, de tien voor gade, voor dwarsboom, ach gemeente. Met andere woorden, a woord eleer wi jaso, dat toch minder wie, sosma de, so wan de, je verstaan, sa e probeer voor dwarsboom, a evangelie. Dat na sa Bijbelboek etaki jaso ti de manting. Je verstaan? So I was kowi, taki a abi toch moeite na soma fuwi, sa ego tegenrichting. Lobi wan, sang a Bijbel wan leer wi na asandisi ti de manting. Sang a woord wan taki na asandisi ti de manting. Asandisi e chawi go moro fara en moro dipi na ini a woord ti de manting. You sabi a eerste gedeelte we zien dat door alles aan heen de lobby wan behori tranga na a evangelie. Door alle tegenwerken de behori tranga na a evangelie. Maar we zien a tweede principe uittaki dat die ook toe want toe bede sabe go tegenstroom. Me wan tijd die lobby wan a de belangrijk na in de tendisi dat you sabi soort richting you e koers. Dat you sabi soort richting you must go voor door your destiny. Omdat if you no sabi soort richting you must go, you waka baka alla soorten uitnodiging en alla soorten sma sa benader you. If A kom, you volg A. If B kom, you volg B. If C kom, you volg C. Waarom? Omdat je no abi je eigen richting, je eigen destiny, pe je ego. Het is belangrijk, lobiwan, dat je sabi sa je wani na ini alibi. Het is belangrijk dat je sabi a wani fugado na ini je libi. Halleluja. Lobiwan, het is belangrijk dat je abi wan doel voor ogen, sang je wani bereik en pe je wani fugo. Vaak genoeg. If you know abi you eigen visie pe you wani go, sa you wani bereik, dan you go waka baka trouwan. En vaak genoeg de trouwan die schreef, no sabi pe de ego. Halleluja. Den schreef no sabi pe de ego, de kon de takwa san you volgu A, B kon atakwa san you volgu B, C kon atakwa san you volgu C. Ade belangrijk lobi dat you abi you eigen visie. Dat een profetisch woord to anga abra you ede en you sabi pe you ego. So that if one word to come, sa no de in lijn nanga apraxeri fu gado nanga you libi, you kan tesi ini ayeye en taki nee, disi no de fu gado. Disi no de pe gado wan koers nanga mi. Ziet u daar? Daarom is het heel belangrijk voor je abi wan mai wan duidelijk zegt naar in je destiny. Omdat if iemand trasani kong, sa ego tegenstroom, tegenrichting voor een praxeria plan voor gado na je libi, je kan identificeren gelijk en taki nee, disi no de voor gado. Je verstaan logiwan? Zo is het heel belangrijk. Ja, maar pastor, mino abi, no een profetisch woord, mino kies no een woord, mino sabi sami moest doen. Logiwan, sana je relatie na je schepper. San je wani bereik na ini alibi. Je no kan op een man denk dat je alibi gewoon. Awin zo'n profetisch woord toen je anga abra je ede. Awin je no kies zo'n profetisch woord voor een bepaalde richting. Je verstaan of een bepaalde karina in je libi. Sana je relatie na je schepper. Je kan op een man denken en je libi gewoon. Je moet hebben een bepaalde doelstelling. Pe je wani go en sa je wani bereik. Zo het is heel belangrijk dat je abi een doel voor ogen. En dat je worko doel gericht. Amen. Terwijl tak abra profetisch woord toe. Dat je verstand taki, een periode de tussen een profetisch woord nanga een manifestatie. Dat een profetisch woord de kon in die vervulling. Een periode de tussen een profetisch woord nanga een profetisch woord de kon in die vervulling.
En in een periode die lobbywang, is het heel belangrijk dat je ook doelgericht. Doelgericht. Hoor je een richting. In je sanisa wan komt tussendoor. Voor poer je uit lijn naar een award toe. Het is belangrijk in je aje dat je maar identificeert. En dat je nou, dit is nog de fugado. Dit is nog de fugado. Omdat me ego in een richting. Voor zeg maar in 2021. If je go richting Noord. In je sanisa ekong, sawan cha go oost, west of zuid, je moet maar identificeren en je taki nee, dit heeft niets te maken met Noord. Met Noord die puru je na ini alleen voor je doel. Halleluja, halleluja. Loop je kom ik je een mooi pisitori na ini award voor Gado, tewi etaki abrawan doel, na alleen voor a doel. Satan cha Jezus got op een hei bergi. En als zo Jezus alle de koning kondre voor deze grond tapu. En attack heeft no more you boy gigi me. Alla de sandisi me egiu. Halleluja. Lobby je moest verstaan dat Jezus kon een doel stellen naar deze grond tapu voor dede gimi na je som doen naar kruis. Opdat we kan abilibi voor tego. Satan het kon na tegenovergestelde en tak heeft Jezus kan boygi no mogi en hij geen alle koning kondre voor grond tapu. Praise God, halleluja. Once my verstand sa me bedoel te de manting. So you must man tesina ini ayeye voor verstand sa eposa. You must man tesina ini a geest voor verstand san eposa. A Bijbel leert we een historie daar, zodat Satan tet Jezus go naar een heel bergen. Met andere woorden, bepaalde onderhandelingen, bepaalde aanvallen, en vindt pressie vanuit een heel level, een heel niveau. Te awortu etak jaso, tak a bergi die si behei dat de beka shide kounu kondre fu grond tapu, dat abede een extreem heel bergen ja. Maar dat geeft aan ook toe een niveau voor een gesprek. Halleluja. Loop je moet verstaan dat je in de tijd die een machtig voor Isabel egolon to grond tapu. Een listige snekkie egolon to grond tapu. En hij valt bribi aan op verschillende niveau. Zo lees je hij komt op een heel niveau. Pe sa denki tak adis emene nanga mi. Ja, once ma besa taki ma fages like Satan be mene nanga Jezus. Satan tak if you boy give me make you hair grond tap what an offer. Halleluja. Maar dat niets te maken met de wil van God. Jezus kon ja zo. Fu be dede give me nanga you en Satan be wan chare go tap wan dwaalspoor. So ade belangrijk loop je wan in die attentie. Te ayeye disi e beweging ja machtig voor Isabel. Het is belangrijk voor je kan identificeren of iemand sani, iemand uitnodiging, iemand sani zijn committee wie de in lijn naar een doel voor God na in we libi. Lobi want dat make het belangrijk voor je sabi na sabi e hoor we bezig in de ting disi. Zo te boeken we lezen. Zo te relaties wie abi, zo te vrienden, zo te vriendinnen wie abi om wie heen. Halleluja. A Bijbel taki walk with the wise. And you said the wise. Halleluja. Oh. Amen. Sabi na nga suma you emoksi. Sabi na nga suma you abi long to you. Zo to nga zo to sma you ego omheen. Ken de achtergrond van deze mensen. Na suma you ego teki advies, suma na you adviseur in de tank disi. If you have een situatie, if you have een relatieprobleem, if you have een geestelijk probleem, if you have een situatie, na suma you ego voor advies. You sabi as mijn achtergrond, you sabi as mijn relatie na gado. Ade heel belangrijk lobbywan. Fu we sabi na suma we emotie na ini de ten ini sawi elibi. Omdat ano alasani sa brenki na go to. Ano alasani sa brenki na go to. So ade heel belangrijk
fu we sabi na nga suma we emotie na ini de ting disi. Hallelujah. Praise God. Lobi wan, je moet verstaan, taki Bijbelboeken en leren we na in Openbaringen 13 vers 11 naar 12 we lezen dat Johannes beshi wa meti sa egersi alam ataki ashi wa meti na tuoren sa egersi alam. Praise God. Hallelujah. Maar as sting voor een meti disi bij de adrak. Wat een openbaring. Abeshi ameti leki wan lam. Maar in zee bij de adrak. Sa wordt dus wan tijgen we in die attensa we elibija so lobi wan. Dat wan takje awan sorry we duidelijk dat niet alles wat glimt goud is of goud hoeft te zijn. Niet ieder nangasawi ego om en iedereen in onze omgeving hoeft gelovige mensen te zijn. Niet iedereen in de kerk hoeft wederom christenen te zijn. Was mij verstaan met die manting. Ano alles maar in de kerk also. Ano alles maar zei koe bari Jezus. Je verstaan? You kapot you anu in fire dat na bribisma. A Bijbel is zo wijaso dat Johannes si a metileki wan lam, maar die ayere a stem abe a stem voor a draak. Daarom a Bijbel leer we, Bijbelboeken etaki, Yeshua etaki, mijn schapen horen naar mijn stem. De schapen sabi a stem voor a meester. De schapu sabi at sting voor een herder. Zo is het heel belangrijk dat we nou lukken naar een uiterlijke, like zei Johannes Beshi alam, maar abe arke na een sting en abe verstaan dat je een sting bij de sting voor een draak. Het is belangrijk dat we verstaan en sabi naar een sang we abi te maken. Je verstaan, Openbaring 12 vers 12 leren we dat de duivel is nedergedaald in alle grimmigheid, ja, wetende dat hij weinig tijd heeft. Een vijand die komt in alle grimmigheid. We lezen naar Openbaring 12 vers 12. Asabi dat ano abi furu ting moro. So hij doet alles aan man voor verleid en kies je zoveel als mogelijk mensen naar dwaalspoor. Misagi wan shatu getuigenis. Wans massa misabi wan voorbidster, je verstaan? Bij ik kies bezoek van tijd tot tijd voor een sap. Maar een vrouw die zit daar op bezoek, abe den nomo voor takis masani na hoigri. Uiteindelijk een voorbidster kon verstaan dat nee, want sani no bon. Zo afvermaan als sadisi a tegen dat je luister, te je kom bakken naar mij, met ade voor we horen we bezig na sani sa ebouw we geest op. If you ook kom voor ko hoiger of takis masani, dan no komoro. Lobi wan je moest verstaan dat je een voorbidster disi, beko abidor, dat een vijand die gebruikt een vrouw disi, voor kom, voor be verzwak in relatie na garo. Zo is het belangrijk voor je kan verstaan en tesi luku in soort richting sani e beweeg. Je kan kiezen een aanbieding bijvoorbeeld voor roko na een pressie of go doen roko, maar te je luku, je ziet dat die ade tegen een plan voor garo na in je leven. Je kan doen een verantwoording bijvoorbeeld in een gemeente en je kiest een aanbieding voor doen roko, sa de tegen hoor je tegen voor kade in je kari voor je. Je kan kiezen een aanbieding bijvoorbeeld voor roko na een pressie, maar if je ziet dat aanbieding is over zwak je relatie, je huwelijksrelatie bij wijze van praten, je verstand, dan je etessie en ziet dat je aan de inlijn naar een akari.
Je kan kiezen een offer voor doen een bepaalde sani. Maar if you shitak ano de in lijn na adul voor gado na in je libi, ano de voor gado. Zie daar a situatie voor Jezus na Satan. A jaren go na a heibergi en a gi Jezus wan biggie wan offer. Ataki luister, if you boy give me, make you her grond tapu. Maar ano bete in die lijn na a praxeri voor sa gado seni eman pikin kom. So lieve mensen, voor me begin na you today. Me want tag you tang in die lijn na akari. Tang in die lijn na adul. Tang in die lijn na praxeri voor gado na ini you libi. Tang koers go na you destiny. Ini wan sani sa e kon tegen richting voor adul voor gado na you libi. Why eng potina wan say. Like if I be taki in a begin. If a jari dis you e koers richting noord. Ini wan sani sa wan chayu go oost, west of zuid. You must man potina wan say. En hoor no more de sani sa e chayu go noord. Hallelujah. May God bless you. Papa, we beg you to the mountain. Give me brother, me beg you, give me sister. God, me beg you, ye I en me beg you, ye yesi. God, me beg you, opmerkelijk je na inideen. Voor de katesi identificeer en she a wani voor you na inideen libi. Maar ook toe de afeanti sa kom na nga shani voor poorde in die lijn na nga akari voor you. Dat de mak she en tesi en yere na ini a yeye. San de voor you na nga sang no de voor you. Me begi papa di a totale volk voor wie kondre. Na ini a situatie per wie kondre de ma ook te hergrond tapu. Kibri ibri wan papa. Ini dan neng voor koning Jezus. Lobi wan soleki fa de bribi wan na Pergamum. Be hori a bribi. Ondanks de metano wan principe a evangelie no be de geliefd. De be hori a bribi. En de be verlogen gado. Hoor vast naar Jezus. Hoor vast naar het evangelie. Amen. God bless you. Te wantrale isi baka. Praise God. Amen.